Sini Bubagrani Motha Motha Joto media naik to naik sini tapu bukurono joto sisa sara Tipra ni borok joto pusing dak 10 bosor जों नायसिंमानि सुप्रीम कोर्ट sini Bubagrano sini borok rok ni je bonci tongmani bono जों miapro state government pressurize supreme court by khajal Bubagrano case mobai जों miapro raimata je September masewo je kepane village committee election no pairobani bande sini 10 bosoro asuk sini mathai जों kemaka aibana tabo finally joto Tipra hari busaro Bubagrano sakharban bai je BC election ni atongmano जों tabo जों mankha haini bangui जों Bubagrano Hambai Yapharlaikha sini Killa block committee ni theke जों Yapharlaikha haksangu Hambai marobu tumane hole sara Tipra neta kebangma dong aibana koisa netano sini borok rok ni bang wasukya sini mat haino nawani je bontumani edisi elakawo especially grassroots level of the development Bubagrano Hambai block committee থেকে ari personal Yapharlaikha Hambai tini जों watini bisingo phano जों tini Yapharlaikha khaksang mambai tong thokmani bai जों Bubagrano Hambai rwani hnoi जों joto sini aro bagma block committee nengui जों tini ready khailekha ready khaimani bisingo जों asukhe sini je thansa asukhe nukjakha जों Bubagrano je tabo supreme court bo mamla khaiwi bo jiti phaiwi जोंनो bo miapro message rokha asukhe no kahake message rokha haini bangni जों Bubagrano puilano Yapharlaikha ma khunungbai te Yapharlaikha Hambai maru te sini supreme court no bo Yapharlaikha Hambai maru जों 10 বছর sini BC election khaijaya khlaibai sini je kami amsaini takhukte bukhukte जों borok rok asukhe lanchito bonchito khai ma tongmani tabole जों uyak ni yok nai ha जों diprat khema tongmani uyak ni yok nai ha hnoi जों khatung khaja khaibai जों tini reli khailekha enga haini bangni Bubagrano no Yapharlaikha Hambai maru te sini tini wati bisingyo joto phaibai nai borok no Yapharlaikha Hambai maru engke asukno